Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah hadhihi al-fursa ودعنا على أن نحتفل بهذا المكان المبارك لأن ننظر سويا عن العرض الجيد والجذاب من كل المتناظرين الذين قد حضروا هنا، وهم إن شاء الله سيتناظرون حول القضية المطروحة إليهم عن ما كتب في السبورة. سيسمح هذا المجلس بإدارة الأعضاء البشرية. فقبل أن نخطو إلى هذه المناظرة فأريد أن أفيدكم علما أن هنا أيضا بعض الأشخاص الذين قد حضروا هنا وهم يعني ليسوا من الدراسة الإسلامية، ليسوا من كلية الدراسات الإسلامية، وقد حضر معنا نفر واحد وسيحضر أيضا بعد ذلك الفرد، وهم يعني من ضمن فرقة المناصرة أيضا، هذه المناصرة أيضا، ولكن هذا النادي يعني لم يسم ولم يطلق عليه اسما خاصا، وهم سيتعلمون هنا لأجل المناظرة، وسينظرونكم كيف هي المناظرة الصحيحة الذين كانت يعني تطلق عليها اسم المناظرة. فلذلك لأجل مراقبة هذه المناظرة أنا أعطي الفرصة إلى أخينا سوتي بأن يراقب وترأس هذه المناظرة. تفضل. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. بداية الأمر نبارك مشاركتكم وكذلك أخبركم بهذه السلسلة بهذه التدريب الأسبوعي كما البطولة النهائية ما شاء الله في المستوى الدولي. نعم، يقال بأن الآراء كالمسامير يزداد عمقا كلما زاد الضغط عليها. وآتي بكم القضية هذه المناظرة. سيشمل هذا المجلس إدارة الأعضاء البشرية، ومعنا فريق الموالاة وكذلك فريق المعارضة، فنحن ندعو فريق الموالاة بأن يعرف المتصوت. والآن يأتون بفريق المعارضة بأن يعرف. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kami dari Al-Muharrabah Al-Baharudin Al-Mutahadid. Salah. Al-Mutahadid Al-Ula Sejarah Awati Al-Baharudin Al-Mutahadid Tani wa Adi Zulfa Fahrudin Pembina Fauzi Al-Mutahadid Al-Tali Al-Bayat Al-Ma'aradah. شكرا لكم جميعا. ودون التأخير سنبدأ هذه المناظرة بدءا من المتحدثة الأولى من فريق الموالاة. ندعو أختنا أفضل صديقي لأن تقدم. تفضلي. وأيها الجمهور الكريم حفظه الله أوصافكم بكل سلام. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. لنؤيد هذه القضية مبينا بها إيمانا كاملا حيث ترى المجلس يقول سيسمع هذا المجلس إدارة أعضاء الشركة. وبداية نعرف أولا كلمة الإدارة.
وهي نقل الشرعي من شخص إلى شخص آخر وغالبا ما يكون ذلك وأدب البشرية هي مجموعة من الأنواع التي لا تبدي واحدة أو أكثر وينقسم إلى قسمين وهما أعضاء الجاهلية كالقلب والرئتين والأمعاء والكلوي وأعضاء الفرجية كالأنف والجلد ومن هنا نعرف هذه القضية بأن تجارة أعضاء البشرية هي عملية تجارية حيث يوجد فيها ربح مادي أو عمليات زرع تتم بالأنظمة الطبية أو الطبية. وموقفنا في هذه القضية نعتقد بأن المجلس يسمح تجارة الأعضاء البشرية بشروط معينة. وما هو الشروط المعين؟ أولا ألا يكون في بيع الأعضاء تعارض مع الكرامة الآدمية بحيث لا تكون الغاية من ذلك ثانيا أن يكون بيعها من أجل الانتفاع ما خلقت له وألا تباع إلا لما يعلم أنه سيستعملها في ذلك. ثالثا أن يدفع البيع مفسدة الأعضاء بمفسدة فم العضو نفسه. رابعا ألا يكون بيع تعارض مع نص شرعي كالشرعي أو غير مادي. وهدفنا منذ البداية إلى النهاية على وهو الإثبات بسماحة التجارة الأعضاء البشرية بشروط معينة. ومبدأنا الأساسي في البداية إلى النهاية وهو أولا وكما نرى اليوم العدد من المتبرع قليل جدا وأما المرضى الذي يحتاج إلى المتبرع الأعضاء البشرية كثير بل أكثر لشفائهم والاستمرارية وفقا البيانات من إدارة الضمان الاجتماعي الصيني في عام 2022 المرضى الذي يحتاج إلى الأعضاء البشرية الصحية لشفائهم قدر أكثر من 213 مليون وأما المتبرعون أقل من ذلك العدد. إذا كان نمنع من التجارة الأعضاء البشرية فكيف نصرف المرضى؟ ثانيا حسب كل البيانات من المستشفى على أن زرع الأعضاء البشرية أو الانتقال الأعضاء البشرية من شخص إلى شخص آخر أشد عالية لشفاء المرضى. وهدفنا من البداية إلى النهاية على وهو الإثبات سماحة التجارة الأعضاء البشرية بشروط معينة. وهدفنا من البداية إلى النهاية على وهو الإثبات سماحة التجارة الأعضاء البشرية بشروط معينة. وسنتمثل بطريقنا إلى ثلاث المحور: المحور الصحي والمحور الواقعي والمحور الاقتصادي. وسأقوم بالمحور الصحي وصديقتي المتكلمة الثانية من المحور الواقعي والمحور الاقتصادي والمتحدثة الثالثة تتكلم بالوجود والمحور إلى فريق الخصمي تأكيدا للوجود من فريق الأحسن. وسأقوم من المحور الصحي حيث ما تكون تقول أن بإدارة الأعضاء البشرية بطريقة شرعية وهي بالاتفاق بين المتبرع والمتلقي أو المرضى تكون وسيلة لمعالجة المرضى ويستطيع أن يساعد العديد من الأعضاء. شكرا إلى هذا ونستمع الكلمة الأساسية. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, awal kita disebutkan wahdat jawaban qawli mutafarrika kami jawab aqaba nadam tentang masalah. Ziyadatan wa istajasa sadaqatuka al-mu'arifina bil 'adli wan nazaha wa bil waqti anna subhanallahi ila tariqil al-huquq wal mu'aradah. Jama'il barak as'adakum qawlan kama siha wal 'adl. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أجمعت اليوم إلى هذه المناظرة
ليس إلا لمعارضة وجه أن يقع على وهو سيصنع هذا المجلس إدارة الأعضاء البشرية، ولكن قبل أن ندخل إلى تفاصيل الآراء والبرامج دعوني بأن أفند ما قال المتحدثة الأولى من التعريف أن الأعضاء البشرية هي تنقسم إلى قسمين، يعني الداخلي والخارجي. وأما نجادل الآن يعني الأعضاء البشرية الداخلية مثل قلب وحماقة والبيئة والكلى وعين. والتجارة الأعضاء البشرية ومعاملة بحيث يعطي الشخص الأعضاء المهمة. ومن التعريف الذي قد ذكرت آنفا بأن أسماء التجارة الأعضاء البشرية هذا معلوم. لماذا؟ بموقفنا عدم موافقة رأي المجلس برفض اسمها تجارة الأعضاء البشرية، وهدفنا يعني الإعدام على سماحة تجارة الأعضاء البشرية بحيث لما بها من الأضرار المتنوعة. وأيها السادة، طبعا هناك لا نمكن بزيادة النقطة من الأعضاء التي تحتاج من الدماغ أو القلب، ولكن كيف تواجه بأن هناك أيضا مشكلات أخرى مثل السوق السوداء الذي كان ينفع هذه الفرصة التي لم يغلق أن هناك بطريق شرعي وبشروط معينة، وهذا ليس بسلوك العصر. ولكن أيها الجمهور، هناك مشكلات أخرى التي سيظهر مثل وهذا سأذكر بمحورنا. وأما مبدأنا يعني إن اسمها تجارة الأعضاء البشرية شكل من أشكال إيقاف الحياة البشرية، بحيث إن الإنسان لا يستطيع أن يعيش بحياة إلا بالأعضاء البشرية البدنية السليمة. والثانية يعني أن اسمها تفتح فرصة للعديد من المشاكل الإجرامية مثل الاختطاف والبدء المشروع. وأنا من المتكلمة الأولى سأقدم المحور الصحي، والمتكلم الثاني يعني يقدم المحور الإجرامي والأضرار، وكذلك المتكلم الثالث سيكمل له الأول. ونصل إلى المحور الأول يعني المحور الصحي، بأن هناك لو مثلا هناك احتياج من الموضوع، ولكن كذلك فنحن نحتاج الأعضاء المغفورة، يعني كمثل الرئة أو الكلي. هذا هناك كليين، وهذا لابد من إذا كان نحن نعطي كل واحد إلى الموضوع، وكل واحد حتى سيدخل إلى ما يحتاج أكثر منه، وهذا سيضر بكله. كذلك إذا هو يريد أن يدخل الأخرى، كذلك هو في نفسه الداخلي هذا سوف يمرض. ثم لابد أن تدبكي هناك الاختلاف من أجل السنة مثل الاحتياج إلى مساوية الدم، وكذلك مساوية في صفة خصوصية سماح البرلمان التطبيقي والجسدية وأمور البشرية. وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا من المعارضة على ما قدمته من الردود وكذلك الحجة. والآن ندعو المتحدثة الثانية من قبل المعارضة
يواصل درسه لا تشكك المعرفين بالعقل والأداء الطريقين المال والأرض. أسعدكم الله وحياتكم بكل السالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إننا اليوم في هذه القاعة المباركة أتينا للوقت المجلس، حيث أن هذا المجلس يسمح تجارة الأعضاء البشرية. وأما هدفنا الذي رسمناه من البداية إلى النهاية ألا وهو الإثبات بسماحة تجارة الأعضاء البشرية بشروط معينة. وأما مبدأنا الأساسي في هذه القضية ألا وهو يكون محتاجين من الناس إلى المتبرعين بالأعضاء البشرية وقلة الراغبين في تبرع الأعضاء البشرية. ولأي السادة المحترمون، من قبل أن نواصل المحاور الذي قد تكلمت متحدثة الأولى من طريقنا، سأفند بما جاء به المتكلمة الأولى من طريق المعارضة، حيث أنها تقول على أن لتبرع الأعضاء الجسمية لابد أن تكون نصيحة أو بقول الناس أيضا يحتاج الأعضاء البشرية. ولكن كما وجدنا في الأخبار أن من كان يعيش بأحد كلويه أيضا يستطيع أن يعيش، ليس فقط في كلويتان ولكن بأحد كلويه أيضا يستطيع أن يعيش. ولمعيشة أو لتبرع ليس فقط من كان يعيش ولكن أيضا نستطيع مثلا قبل أن مات شخص إذا أراد أن يبرع أن يؤتي أعضاء البشرية إلى شخص ما كان مريضا فيستطيع بعد موته. والآن بعد أن تحدثت كبيرة عن محور أساسي، فأنا المتكلمة الثانية من طريق المادة ستتكلم عن محور الاقتصادي والمحور الوظيفي. فيا جمهورنا الكريم، دعوني أن أطرح لكم الحجج أو المحاور، وسأتكلم عن محورين. أولا عن محور الاقتصادي، حيث أن منطق الحجة تقول أن تجارة الأعضاء البشرية تعزز الاقتصاد. لماذا أقول بهذا؟ لأن إعطاء أعضاء البشرية إرادية أو من غير أن يدفع قليل منهم راغبون في ذلك، فبذلك لأجل حفظ النفس والاقتصاد الناس نسمح هذه التجارة الأعضاء البشرية، ولكن بشروط معينة. ولأن فيهما يوجد العلاقة المترابطة بين المتبرع وبين المترك المتبرع. المتبرع ينال المال لاستمرار حياته ولتعزيز اقتصاده، وأما المتبرع ينال العضو البشري لصحته أو لاستمرار الحياة أيضا. ومن محور بعده يعني في محور الوظيفي، حيث أن في الوظيفة كثير من المحتاجين لتبرع الأعضاء البشرية، وأيضا كثير من المحتاجين للمال لاستمرار الحياة. فما هو الدليل؟ فالدليل كما وقع في سنة 2013 كان أب وهو يعمل حول الخياطة، باع أحد كلويه لتعويض عن تكلفة التأمين. تفضل. وجود هذه التجارة يعني هذه المشكلة بتضحية الشخص الآخر تضحية. لا. فهذه التجارة الأعضاء البشرية لا تقتل أحدا، لأن كما قلت أنفا من كان يعيش بأحد الكلويات يستطيع أن يعيش. فنصيحة ننظر إلى الأخبار المتعددة، ثم ننظر إلى المحور الواقعي، يعني أن هذا الأب باع أحد الكلويات لتعويض عن تكلفة ابنته بأحد المعهد في بوغور، ويعني لأجل أخذ الشهادة. فربما هذا المبلغ الكبير يكاد 70 مليون. فبهذه المحنة يعني حول الخياطة كيف ينال هذا المبلغ الكبير؟ فباع هذا الأب أحد كلويه لسلامة لاستمرار حياة ابنته. فبهذا الدليل على أن تجارة الأعضاء البشرية يعني تفيد فائدة للوقت الاقتصادي والسياسي.
فنعقد موقفنا قيما بلا شك على اننا نعتقد بان اسم هذا المجلس إدارة العقل البشرية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran pertanyaannya. وتحددت تحت محورين الواقعي وكذلك الاقتصادي وكيف ردت المعارضة على ما جاءت المقالة ندعو المتحدث بتجربة المعارضة فليتفضل. Laqad basmalat lakum dalam tuha fayaha banakat hadibul mubasilu bismillahirrahmanirrahim. Sayyidatu Ra'isul Barlaman Muwaffar Jalal Safar Fatahil Ajilin wa dhabitul laqil amin semalakin filal fariqin al-mawla wal mu'aradatul karim as'alullah awqatakum wa ayyamakum bi kulli tamam sihah wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sina kemudian maka fariqi al-mu'aradah laysa illa al-mu'arad ala hadhihi al-qadiyah haitsu kana hadhihi al-qadiyah taqul sayasmahu hadha al-majlis tijarat al-a'dha' al-bashariyah طبعا نحن من فريق المعارضة فموقفنا من هذه المناظرة هي عدم موافقة رأي المجلس برفض سماحة تجارة الأعضاء البشرية وهدفنا الذي رسمناه منذ البداية إلى النهاية على وهو الإعدام والرفض على سماحة تجارة الأعضاء البشرية لما لها من الأضرار العديدة وهذا الهدف ينبثق من خلال المبدأين الأساسيين أولا إن سماحة تجارة الأعضاء البشرية شكل من أشكال إيقاف الحياة البشرية حيث إن الإنسان لا يستطيع أن يعيش بكيانه إلا بالأعضاء السليمة. ثانيا إن سماحتها تفتح فرصا للعديد من المشاكل الإجرامية الجرائم مثل الاختطاف وكذلك البيع البشري. طيب قبيل أن نتطرق إلى الحجج والبراهين دعوني أنقل تقييدا جذابا بما قاله المتحدثة الأولى من فريق الموالاة حيث قالت بأن من إحدى الشروط المعينة لتجارة الأعضاء البشرية لا يوجد التعامل بكرامة الآدمي بكرامة بني الآدم ونحن نعرف أن كرامة بني آدم يجب المحافظة عليها أولا ثم ثانيا قال أيضا الأعداء من المتبرع قليل ومريض أكثر كده هل يعني نحن نحل هذه المشكلة بتضحية الشخص الآخرين كما قد دخلت إلى المتكلمة الثانية ثم ثالثا من منطوق الحجة من المحور الصحي يقول بأن يعني طريقة التجارة الأعضاء البشرية طريقة شرعية بموافقة المعطي والمعطى عليه فيعني هذا المنطوق لا يناسب بمحورهم يمكنها أن تكون من محور الصحي على أن الناس تحتاج إلى الصحة مثلا للحصول على الصحة بتضحية الآخرين مثل تجارة الأعضاء البشرية. يعني هناك كثير من الأدوية التي يمكنهم أن يتداوى بها ويمكنكم أن تبحثوا على الإنترنت. ثم المتكلمة الثانية من فريق المعارضة قالت بإحدى رئتين أو كلوتين يستطيع أن يعيش لكن العيش بدون الموازنة في إزعاج لا يستطيع أن يتحرك بسرعة مثلا وما إلى ذلك. نحن إلى الحجة وأن المتحدث الأول سيتحدث عن المحور الإجرامي وكذلك المحور الأضراري. المحور الإجرامي حيث كان منطوق الحجة يقول إن تجارة الأعضاء بسماحتها تفتح فرصا للعديد من الأشياء الإجرامية مثلا الاختطاف. تخيل أيها الجماهير النبلاء إن الإنسان بكيانه لا يوجد موجود عنده قيمة ولكذلك يعني المجرمون الذين فعلون مثلا الاختطاف هم يختطفون الأطفال ثم يأخذ منهم أعضاءهم الخاصة المهمة فلا يعني هذا دليل على يعني أنهم لا يهتمون بقيمة الإنسان يعني يعتبرون أن الإنسان مثل البضائع. ثم المحور الأضراري
حيث إن منظور الحجة يقول إن تجارة الأعضاء البشرية تؤدي إلى الأضرار الصحية والاجتماعية والأضرار الصحية. قد تكلمت المتكلمة بين المعارضة وهذا يعني بالنسبة لي. ثم ثانيا من وكذلك تؤدي إلى أضرار اجتماعية حيث إن ضحايا تجارة الأعضاء البشرية يقضون أغلب أوقاتهم بالعزلة في بيوتهم ولم يخرجوا من منزلهم بسبب ماذا؟ بسبب ضعف حركاتهم، بسبب قلة صحتهم، بسبب ماذا؟ بسبب تجارة الأعضاء البشرية. لذلك نحن من فريق المعارضة نرجو من هيئة التحكيم أن تقبل حجتنا ونؤكد موقفنا بأننا لا نرضى على سماحة تجارة الأعضاء البشرية. وشكرا. شكرا للمتحدث الثاني من قبل المعارضة. ننتقل الآن إلى فريق الولاء من المتحدثة الثالثة. نتشرف بدعوة الأخت أحداث فيتفضل. سيدي رئيس اللجنة التحكيم، أسألكم محكمون العاجل والملائكة بحبك الموالاه والمعاملة وأيديكم الخليفة الدولة وأوقاتكم وأولادكم وإسلامكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتشرف بلقائكم يا أيها السادة المحترمون. أنا كمتحدثة الثالثة من حبك الموالاه. دعوني هنا أن أشهركم تحت الودية سيسمى هذا المجلس استجابة أعضاء البشرية وموقفنا الذي وأنا كمتحدثة الثالثة أتيت هنا لأفند بما جاء به من حبيبي المعارضة من المتكلمة الأولى وكذلك المتكلمة الثانية. وثم موقفنا يأتي نعتقد بأن سيسمى هذا المجلس استجابة أعضاء البشرية بشروط معينة. وما الشروط المعينة يعني ألا يكون في استجابة أعضاء البشرية تعامل مع حرمة العدم. وثم الثاني أن يكون استجابة من أجل الانتفاع بين المترابط وكذلك المترابط. وثم الثالث أن ينفع الباقي ببيت أعضائه بمفسدة أعظم مما يعني المتبادل. وثم ألا يكون بيت متعامد مع النص الشرعي يعني بطريق شرعي. وثم مبدأنا يعني مبدأ أساسي يعني على وهو لأن قصة الناس التي يحتاجون إلى متبادلين بأعضاء البشرية ولكن قلة هناك الراغبين في تبادل أعضاء البشرية. لماذا؟ لأنه في طريق التطوير أو يودي، وهذا دليل على أن هناك قلة الراغبين في تبادل أعضاء البشرية، وهذا فصيل هناك يعني حتى يدرسون نفرا التي يحتاجون إلى أعضاء البشرية. وثم كذلك هدفنا الذي رسمناه منذ البداية إلى النهاية ألا وهو الإثبات اسمها التجارة على الأعضاء البشرية في شروط معينة كما قد بينا. وثم كما قال كذلك في القانون في الفصل التاسع هنا على الجامع مجموعة المشاركة في تحقيق حالة الصحية المجتمع والحفاظ عليها وتحسينها على أخلاق مساواة. وثم كذلك الآن سنفكر ببدء من فريق المعارضة. أولا كما قال المتكلمة الأولى هناك من سوق الأصوات وكذلك من سوق الأصوات يا أيها الجمهور الكريم كما قد بينت من جديد كما قد بينت في فريق المعارضة منذ البداية أننا بشروط معينة يعني بشروط هناك من أجل الانتفاع بين كلا فريقين يعني من متبادل وكذلك متلازم. وهذا إذا كان هناك التجارة الأعضاء البشرية هناك فرق بتفتيش معين وكذلك في شروط معينة يعني في سياسات بينهما. وثم كذلك كما قال المتكلمة كما قلنا بمبدئهم يعني أن الإنسان ليس الحياة إلا بأعضائه السليمة. وكذلك يا أيها الجمهور كما عرفنا على أن هناك تجارة أعضاء البشرية هناك قد موافق بين كلا المتبادل وكذلك المتلازم. وهذا دليل على أن تجارة أعضاء البشرية هناك يفيد فائدة تاما إلى الاقتصاد وكذلك في السياسة. ثم كذلك أن هناك على أن هناك لا يستطيع أن يتحرك هناك التجارة أعضاء البشرية في الرئة أو كذلك في القلب وكذلك في القلب. ولكن يا أيها الجمهور الكريم على أن الأعضاء
البشرية هناك نحن نستطيع بتفتيش تام وكذلك هناك قد تم تفتيشا وبهذا أقول من سيادة الحكماء أن يقبل المتجدد وأن يقبل شكرا جزيلا للمتحدث الثالثة في مجال القرآن ونحن إلى المتحدث الثالث في المعارضة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia kalau berkait mu'aradah dia dasar yang ada tentang اسمه هذا المجلس إدارة الأعضاء البشرية يحتاج الناس إلى الأعضاء البشرية في بداية القرى والناس بشكل هناك قضية سيكولوجية وتنظيمية وحضورية وفسيولوجية بل ودينية. عندما حدث هذه القضية المجتمع تجرى الأحكام الاقتصادية عليها وأنا كمتكلم أساسي سأؤكد وسأفند في وقت ما أقوله من فرق المعارضة ومن فرق الموالاه. الأول أن تجارة الأعضاء سمعتها تفتح فرصة الحد من الأنشطة الإجرامية. يدل على ذلك تجارة الأعضاء البشرية في كثير البلاد لا يجري بالخير لأن ينظر إلى قضية سيكولوجية وتنظيمية وحضورية وفسيولوجية وبل دينية. وثاني أن تجارة الأعضاء البشرية تؤدي إلى نقص موازنة العملية الجسمية. وبذلك ويدل على ذلك التجارة الأعضاء البشرية لأجل ربي ذلك تجاوز مبدأ الطب. ثم يكتب في حقوق النمرة 21 في سنة 2007 Pitari ويكتب في حقوق النمرة 22 في سنة 2007 بأعدام تجارة الأعضاء البشرية يعاقب بثلاثة حتى 15 عقابا. ويكتب في هناك أن تجارة الأعضاء البشرية سماحتها ترفع فرصا للهدم من الأنظمة الإجرامية. من هذا السبب يمكن كثير من أنشطة الإجرامية وهو تجاوز من هذه الحقوق من يكتب بالنمرة 22 في سنة 2007. وأيضا عن أنشطة الإجرامية هذا تدل على تجارة الإنسان تجارة الولد وهذا أيضا تجاوز حقوق الإنسان. وسنقول أن تجارة الولد تدل على تجارة الأعضاء البشرية وهذا تجاوز حقوق الإنسان. وأخير من فرق الموالاه لأن يحتاج الناس إلى أعضاء البشرية في غاية الخطورة وهذا في غاية الخطورة. وهذا كثير من بيع غير besar وينتج البسامة إلى تجارة الولد لتنمي تجارة الأعضاء البشرية. وأخير
قوله من خارج المعارضة نحتاج تجارة الأعضاء البشرية لأجل صحة وبكرامة الأعدام لأن لا ينقص صحتهم لكن في مبدأ الطب يقول لا يجوز معالجة الإنسان بقتل آخر وبنقص لا يقتل آخر لكن بذلك ينقص صحته وبنقص صحته يدل على عجلة الموت وبذلك نؤكد مرة ثانية بمبدأ الطب لا يجوز معالجة الإنسان بقتل آخر. وشكرا. حسنا انتهينا من جولة من الخطاب الرئيسي والآن ننتقل إلى جولة التلخيص كما هي العادة نبدأ التلخيص بالمعارضة فنستشير الإدارة في التلخيص من المعارضة. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti kita coba بالتلخيص ونحن كفريق المعارضة سنذكر واحدا بعد واحد النقط الرئيسية فريق الموالاة. أولا أن الموالاة لا تلاحظ على أن هناك حل أفضل من تجارة الأعضاء البشرية مثلا المعالجة المركزة والمؤبدة. ثانيا إن الموالاة لا تأتي بشروط معينة لكن غير واضحة بل هذه الشروط تلتبس مثل عدم السماحة. ثم ثالثا الفريق الموالاة على اسم تضحية الآخرين بالتجارة الأعضاء البشرية فهذا لا نصح أبدا. وأما النقطة القوية من فريقنا المعارضة أولا حيث إن سماحة تجارة الأعضاء البشرية سوف يؤدي إلى العديد من المشاكل مثل الانفصال وكذلك الأضرار في الاجتماع وكذلك الأضرار في الصحة مثل عدم الموازنة في عملية الأعضاء البشرية. فلذلك ننطلق إلى هدفنا الذي رسمناه منذ البداية إلى النهاية ألا وهو الإعداد والرد على سماحة تجارة الأعضاء البشرية بما لها من الأضرار العديدة. وكذلك هذا المبدأ ينبثق من خلال المبدأين الأساسيين. أولا إن سماحة تجارة الأعضاء البشرية سوف يستلزم إلى إطلاق الحياة البشرية الموازنة حيث إن الإنسان لا يستطيع أن يعيش بتوازنه وبكيانه إلا بالأعضاء البدنية السليمة. ثانيا إن سماحتها سوف تفتح فرصا للعديد من المشاكل الإجرامية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التلخيص بين الموالاة فلا ننسى أن موقفنا نعتقد بأن سيشمل هذا المجلس تجارة الأعضاء البشرية بشروط معينة وأيضا مبدأنا الأساسي منذ بداية النهاية ألا وهو يكثر المحتاجون من الناس إلى المتبرعين في أعضاء البشرية وقلة الراغبين في تبرع أعضاء البشرية. وأما سأذكر نقطة ضعيفة من قبل المعارضة حيث أن في مبدئهم القدام على سماح تجارة أعضاء البشرية. وأيضا كما قال المعارضة أن الإنسان لا يعيش إلا بأعضاء سليمة كما قد قلت وقلنا من فريق المعارضة على أن يوجد إنسان من كان يعيش في أحد كلويه فقط. ثم
كما قال الفريق المعارضة أن تجارة الأعضاء البشرية تتجاوز المبدأ الطبي وهم يفضلوا المعالجة مع أن قال الطب أنهم يفضلوا لأحد المرض يعني يفضلوا الزرع القلبي من المعالجة كمثل غسيل الدم. هذا فالزرع القلبي أفضل مع أن الزرع القلبي هو من انتقال الأعضاء البشرية من الجسم إلى المرضى. وأيضا كما قال المعارضة تجاوز المبدأ الطبي مع أننا نوافق ونذكر دائما على أن نسمح تجارة الأعضاء البشرية بشروط معينة يعني بالموافقة بين المتبرع والمتبرع. ذلك نقدم قائمة إلى شك على أننا نعتقد بأن سيسمح المجلس تجارة الأعضاء البشرية معينة. ولذلك أرسل إلى المسلم أن تقبلوا يدنا وأن تقبلوا يدنا. شكرا. السلام عليكم. التصفيق لهم. dalam hadiah nazarat harat شدة الحرارة ولكن طبعا من الأحسن علينا أن ننافق علينا أن نستمع إلى الملاحظات وكذلك الانتقادات من الانتقال الحاكم معنا الأستاذ محمد فاعل فمباشرة نستمع إلى أستاذنا وليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في بداية كلامي أريد أن أهنئكم وأريد أن أقول لكم وخصوصا للطلاب في درسنا في النظرة فصل المناظرة أهلا وسهلا ومرحبا بحضوركم في هذه الكلية. يمكن هذه أول مرة لكم تحضرون في هذه الكلية في أول مرة جميعا أول مرة حتى وطالب أنت في فصل المناظرة معي أيضا. أبدأ وجرب معي. لا أو فصل المناظرة معي. طيب اسمك من؟ طيب جميلة فصل المناظرة أيضا. أبدأي. طيب وأنت أيضا. نعم. طيب لذلك أنا أريد أن سأعطي التعليق أو الملاحظة بلغة بسيطة وبلغة سهلة للفهم. يعني أنا سأتكلم كيف تجري المناظرة في بداية الأمر. لابد لنا في بداية أمرنا في المناظرة atau Pak harus pakai bahasa Inggris. Next. طيب ففي بداية أمرنا لما طرحت إلينا القضية فلا بد لنا أن نفهم من أي نوع هذه القضية. Ketika ada satu mosi, kita harus paham ini sebenarnya masuk ke dalam mosi yang seperti apa, sehingga kita bisa menentukan sikap atau cara membahas dengan tepat dan bagus. القضية تكلمت أي قالت سيسمح هذا المجلس. هناك حرف سين والسين يفيد ماذا؟ يفيد الفعل الذي سيكون أو يفيد الفعل في المستقبل. إذا أن عملية تجارة الأعضاء البشرية لو نفهم من هذه القضية في بداية أمرها لم تسمح. فأتت إلينا فرقة الموالة إلينا في المناظرة وحملت وقالت ماذا؟ نحن نريد أن نسمح عملية تجارة الأعضاء البشرية. إذا قبل ذلك أن هذه القضية لم تسمح. مفهومة؟ لذلك موجود كلمة حرف سين. طيب
سيسمع هذا المجلس أي أنتم تجارة الأعضاء البشرية. وعندما نحن نقرأ هذه القضية فلا بد لنا أن نفهم أين الكلمة الجدالية وأين الكلمة المفتاحية، الكلمة الجدلية والكلمة المفتاحية. فطبعا أن الكلمة الجدلية atau kata yang itu kalian akan selalu berbeda dalam hal ini. Itu apa kira-kira? Kalimat jadaliyahnya nuqtatut taqwa wa tasawwur. Nah, di kalimat yas إذا أن قلنا تسمحنا هذه القضية وأنتم لم تسمحوا هذه القضية وأنتم تريدون بأن هذه القضية باقية كما سبق غير مسموحة. مفهوم؟ طيب. ثم بعد ذلك نفهم الكلمة المفتاحية. الكلمة المفتاحية من هذه القضية المفتاحية التجارة. فلا بد للمتناظرين كلها أن يفهموا معنى التجارة لغة واصطلاحا. وإذا فهمتم معنى التجارة فطبعا يعني موقفكم هذا جيد. طيب، ما تعريف من التجارة؟ Kita akan dengarkan dulu apa sebenarnya definisi tijara. Iya. طيب. إذا عملية تنقل الشيء بالشيء أو عملية استبدال الشيء بالشيء، وهناك يعني الرجاء على حصول الربح، الرجاء على حصول المال. هذا معنى التجارة عامة. الآن ننظر هل كانت لائقة التجارة للأعضاء البشرية؟ هل أعضاؤنا البشرية قابلة للتجارة؟ هل هي سلعة نحن نساوي هذا اليد بسلعة أخرى التي كانت تباع في المتجر وكانت تباع في الأسواق؟ هل كانت يدنا يعني متساوية بالمنتجات؟ هل تساوي أم لا؟ لو أنتم يعني أنا أكرر، لو المعارضة يعني تفهم معنى التجارة هناك يعني وجود المفاوضة أو مساومة. ما معنى مساومة؟ tawar menawar. Biasanya kalau dalam perdagangan ada negosiasi, ada tawar menawar. Biasanya begitu. Ini pakai redaksinya tijara. Berarti ada proses di mana kemungkinan ada terjadi tawar menawar. Ada yang menawarkan, ya, berarti ada yang sebelumnya ada yang menawarkan dan ada yang menerima tawar. Kemudian ada proses negosiasi di sini. Ada proses, oh ini harganya kurang pas, oh ini harganya kurang tinggi. Itu kalau kita secara lugawi dan istilahi memahami makna tijara. Kalau kita pahamnya seperti itu, mu'aradhah sudah ujung di awal memahami kata tijara itu dengan model seperti itu dan mengatakan bahwa tadi memang saya mendengarkan ada beberapa mungkin di Komar. Di Komar tadi ada bahasa apa? Ini kamu akan al-insan kal bada'i, kata manusia itu seperti barang dagang, kata apa? Komar itu untuk mengkritik sebenarnya karena hal kanat yaduna qabila lit-tijarah. Nah, itu tergantung definisi masing-masing. Tapi kalau misalkan kalian mau yang hukumah tadi memang bagus karena mengalihkan kata tijarah ini kepada zarful a'dha, kepada transplantasi anggota tubuh. Jadi tidak sembarang seperti dijual di pasar, tidak seperti dijual di Shopee dan tapi penjelasan yang terkait ini itu kurang
meyakinkan. Karena apa? Tadi bahasanya masih terkesan umum. Jadi belum sampai pembahasan yang lebih spesifik. Kalian harus butuh tahdid. Anna makna tijarah laisa kama tarun. Makna tijarah laisa hunaka al-musawamah, wa laisa hunaka al-mufawadah, wa laisa hunaka yani mujarrad istibdal juz'in بالمال فقط لا ولكن لابد أن يكون هناك أسباب وشروط. harus dibilang begitu. ولابد أن يكون هناك أسباب وشروط. وما هي هذه الأسباب؟ أولا يعني misalkan yang pertama sebabnya asbab labudda an yunzar min qibal al-mutalaqqi wa aidan min al-mutabadir. Harus kalau begitu, jadi harus punya visi bahwa kalian menghadap tangan kita, mata kita, kepala kita, atau dan lain sebagainya organ kita itu tidak sama seperti barang dagangan. Kalau kalian dari awal itu terkesan untuk menyamakan bahwa ini tangan kita barang dagangan, maka tentu maaf kan nanti bisa dikritik. Ya kan, ya dulu ada yang stop muncul ayo berubah di Shopee di Tokopedia. Jadi macam untuk memenuhi atau hanya untuk mencari untung. Tadi ada lagi soalnya. Mu'azzizul iktisad akan melambungkan, menguatkan ekonomi buat siapa? Ekonomi ini tadi belum dikritik. Coba dia pakai redaksi mutabarik. Apa definisi mutabarik? Bahasa Indonesianya biasanya orang yang menjodohkan itu karena dasar sukarela. Al-mutabarrid bil 'ata wa fil qamus wa fil ma'ajim aidan kana al-mutabarrid yani i'ta bila badal bila 'aud fil asas. Kalau misalkan dia mau jadi pedagang, naqulu laisa al-mutabarrid harus dibantah. Antum turidun antum tasmahun at-tijarah fala taqulun al-mutabarrid la laisa hunaka al-mutabarrid fi at-tijarah. At-tijarah yuridu riba. Laisa hunaka al-mutabarrid. Orang mau sukarela, jadinya jualan apa enggak jualan? Itu tapi enggak dikritik. Betul. Ini kan bilangnya mutabarrid. Dia bilang al-mutabarrid wal mutalaqi. Memang di kamus-kamus kedokteran ada juga mutabarrid. Karena apa? Karena secara dasar tijaratul aqd al-basyariyah diperbolehkan. Tidak mengenal istilah tijarah di situ. Yang ada hanyalah apa? Yang ada itu bukan tijarah di situ, namanya kompensasi, tapi tidak bersifat tijarah. Itu pun atas dasar pertimbangan medis yang matang. Seperti contoh, yang orang mau mendonorkan itu dia sudah mau mati, atau dia itu punya kemungkinan hidup yang panjang. Tapi karena beberapa sebab pertimbangan hakim atau apa, dia kemungkinan tidak akan stres atau apa sehingga lebih baik baginya untuk diberikan salah satu anggota tubuhnya kepada orang yang membutuhkan. Jadi harus ada faktor-faktor yang kalian bisa sebutkan. Oke, sekarang itu tadi udah kita bahas materi. Sekarang kita balik lagi ke dasar. Balik lagi ke mana? Ke dasar. Nah, tadi ini saya bilang qadiyah apa? Qadiyah ini maksudnya qadiyah siasa. Qadiyah siasa dia qadiyah allati turid an tutabbiq syai' atau turid an tulghi syai'. Qadiyah siasa itu adalah mosi yang berperan atau yang bertajuk untuk menetapkan sesuatu atau mencabut sesuatu. Ini berarti untuk menetapkan sesuatu. Maka harus disebutkan kaifa tariqatu tatbiq hadha syai'. Kaifa tariqatu tatbiq samahati daratil a'dha' al-bashariyah min awwaliha ila nihayatiha. Kamilan 'ala lisan al-mutahaddits al-ula. Itu tugas berat pembicara pertama. Jadi kalau yang itu ada yang mau jadi pembicara
harus paham betul gimana proses yang melatar belakangi penjualan anggota tubuh manusia dan ditinjau dari sudut pandang kebolehannya, mulai dari proses dari A sampai Z dijelaskan. Baru nanti kalau misalkan dari A sampai Z itu ternyata lebih cenderung kepada maslahat, susah nanti pihak mu'aradah untuk membantah. Kayak tadi disebutkan hadhihi amaliyah jaizah walakin labudda an yusbiquha asbab wa syurut wa hadhihi al-asbab yad'uha awwalan thaniyan rabi'an khamisan wa hadhihi syurut ad'uha awwalan thaniyan sadisan rabi'an. Kita bahas lagi dalam qadhiyah siyasah. Dalam qadhiyah siyasah harus ada 3 komponen yang selalu menjadi dasar pembangunan atau dasar sampai itu udah paham ya? Nanti kan bicara apa nih? Ya nanti أن القضية السياسة تحتاج إلى 3 أمور. الأمر الأول نقولها بالمشكلة. Muskil harus ada masalah. Kan gitu. Tadi logika berpikirnya gimana? Logika berpikirnya ini tidak ada. Logika berpikirnya di Jawabul Aqdal al-Basyariyah mamnu'ah, ghairu masmuhah. Dia nih ciri-ciri ini datang tiba-tiba berdiri di sini hanya untuk meyakinkan kalian agar ini pokoknya boleh. Berarti ada sesuatu yang mereka pandang sebagai masalah kalau ini tidak dibolehkan. Betul? Masalahnya apa? Masalahnya tadi disebutkan oleh Sisa Fitri, cuman tidak dalam redaksi yang tersurat. Tidak dalam redaksi yang bahasa yang jelas gamblang. Harus disebutkan di awal. Contoh, al-mushkilah min al-mushkilah min hadhihi al-qadiyah limada nurid an nasmah bijawab al-a'dha al-bashariyah li'annana nara ila maslahatil amrad nara ila maslahatil marid wa nara bi anna labudda lana bi an نحفظ ونسلم حياة الإنسان. وطبعا عندما نريد أن نحفظ حياة الإنسان نعم من المريض بعضهم يحتاج إلى العضو الذي كانت قبله ثالث في جسده yang sebelumnya anggota itu gagal atau yang sebelumnya anggota tubuh itu tidak menjadi. Yang sebelumnya anggota tubuh itu tidak berfungsi pada tubuh orang sakit, sehingga akan menyebabkan potensi kematian. Kan gitu. Dan pada kasusnya itu orang yang membutuhkan daripada hadirnya atau daripada anggota tubuh itu semakin bertambah. Semakin bertambah. Maka di sini dicatat 213 kalau 213 orang saja yang enggak kuat. Kita ngomongnya miliar tadi. 213 berbohong dalam menarik. Berbohong dalam munasarat itu dibilang atau mungkin salah sebut atau lain ya. Jadi dia bilang masalahnya adalah orang sakit yang membutuhkan anggota tubuh daripada orang lain atau yang masih bagus itu jumlahnya sangat banyak. Dia tazahir. Maka kita perbolehkan saja hadhil amaliyah. Tapi tadi disuruh was harus dibatasi dengan
ungkapan seperti itu supaya tidak terkesan bahwa kalian itu tidak menghormati anggota tubuh manusia. Disinggung sama mereka. Kenapa? Karena ungkapan kalian yang dibawa di munazarah ini tidak jelas. Sehingga mereka bilang, ini mereka tidak menghormati manusia jadi barang dagangan. Terus akhirnya disebut juga kan, nanti anak-anak kita akan dijual. Dia kan yang bilang penjualan anak, terus dia tanya, kenapa anak dijual? Emang mau menunjukkan ijaratul awal basyariyah? Nanti harus bilang, iya, itu bahkan dibunuh, diculik, dibunuh, kemudian diambil ininya, dan itu ada daftar harganya, yang itu terjual di pasar gelap. Itu memang bahasanya al-aswaq as-sawq atau al-aswaq at-tahad, pasar gelap itu terjual, harganya ada jelas, kayak beli pecel. Ini kalau misalkan beli gitu, dan mereka memandang bahwa kalian ini adalah salah satu agen. Ya, karena kenapa? Tadi penjelasannya tidak jelas, tidak gampang. Ya, mereka seakan-akan tidak berpihak kepada manusia, dan mereka berpihak kepada kemanusiaan. Ya, pokoknya nggak boleh dijual. Mereka mau mati pun bukan harusnya dijual. Itu juga adalah mauqif yang mudah untuk dibantah. Coba bayangkan, kalau nanti ada orang mati, napasnya udah tersenang-senang, dia membutuhkan paru-paru, dia membutuhkan donor paru-paru. Kemudian di kamar sebelah itu ada muda yang mau mati, kamar sebelah, tapi bukan karena sebab paru-paru, sebab jantung. Ini kan paru-parunya masa mau dibiarin aja di situ? Kan bisa kan? Aku mati. Dia yang mau mati. Yang ini masih bisa diselamatkan. Kan masih ini kan? Masih bisa mendukung. Dan itu dikasih kompensasi ini atau haul ini yang kalian sebut di sini dengan redaksi tijarah. Kompensasi. Jadi bukan lantas menjajakan anggota tubuh secara luas tanpa ada unsur-unsur yang mempertimbangkan manusia. Oke, tadi kita balik lagi bahwa untuk membahas qadhiyah siyasah harus ada apa? Musykilah. Coba dari peserta, selain musykilah yang tadi disebutkan Sabit, ada nggak musykilah lain? Ada? Ada nggak menurut kamu masalah untuk kenapa kok sampai menjual anggota tubuh itu ada masalah? Dikit lagi Pak, mungkin sampai jam 5. Baik, mungkin 5 menit. Cici nggak ngerti. Cukup banyak itu bisa nggak sampai jam 5? Lanjut Zoom. Nah, saya mau atas. Oh iya, lanjut aja. Dia lanjut aja. Ya. Oke, kita lanjut lagi di soal kita. Ya, silakan. Mau menetapkan sesuatu seperti tadi, kalau kita mau menetapkan kebolehan dari penjualan anggota tubuh manusia, pasti ada sebabnya, dan itu harus dikatakan di awal. Sebabnya adalah tadi tazayul adadul musabin wa tazayul adadul nabi alladzina yahtajuna ila zar'il a'dha al-basyariyah, yang mereka membutuhkan transplantasi anggota tubuh manusia. Nah, itu seperti itu butuhnya. Nah, kalau kita sudah melihat ini sebagai suatu masalah, harus kita cairkan
Udah hadapi. Masalahnya tadi bertambahnya orang-orang yang sakit yang membutuhkan transplantasi anggota tubuh. Yang tadi dikatakan sampai mencapai 213 juta orang. 213.000 orang. Ini ternyata jumlah yang fantastik. Kemudian kalian ketika jadi pihak pro, kalian bilang bahwa kalau begitu kita bertujuan untuk apa? Berarti untuk menyelamatkan kehidupan orang-orang sakit yang hidupnya masih bisa diselamatkan tanpa mengorbankan hidup orang lain. Biar mereka tidak punya apa? Biar mereka tidak punya cara. Kalian ingin menyelamatkan kehidupan orang lain dari ambang kematian tanpa harus mengorbankan kehidupan atau orang lain. Nah itu, tapi nanti kalian bisa tinjau, Mu'arradah bisa tinjau, apakah yang mereka katakan sudah relevan atau tidak. Enaknya Mu'arradah hanya tinggal mencari ketidakkonsistenan mereka. Paham? Nah, kalau misalkan ada judul, misalnya ada judulnya tadi, dewan ini akan membolehkan jual beli anggota. Jadi tanganmu boleh dijual beli, matamu boleh dijual beli, ginjal itu boleh dijual beli, perdagangan. Berarti kan ada masalah. Masalahnya katanya adalah ini karena orang yang membutuhkan transplantasi anggota tubuh itu selatan. Itu masalah. Kemudian tujuannya adalah untuk menyelamatkan orang yang tadi sangat banyak itu agar mereka masih memiliki potensi. Nah, agar mereka masih memiliki potensi hidup. Tapi solusinya adalah dengan membolehkan perdagangan anggota tubuh dengan syarat atau sebab yang mereka sebutkan. Nah, itu adalah bangunan munazarah pihak pro. Jadi pihak pro begitu cara membangun. Pihak kontra atau pihak lawan itu hanya bertugas untuk mencari saja ketidakkonsistenan antara tiga unsur tadi. Tiga unsur tadi, mereka mau menyelesaikan masalah 213.000 orang yang butuh transplantasi itu dengan membolehkan perdagangan anggota tubuh. Ini menurut mereka. Kalian cari ketidakkonsistenan. Apa ketidakkonsistenan itu? Coba. Ketidakkonsistenan mereka apa? Kalau belum dapat, kamu kalah. Kayak tadi, mereka itu tidak konsisten. Karena kenapa? Masih ada redaksi bahwa mereka itu akan menjualnya tanpa ada batasan-batasan anggota tubuh yang boleh dijual. Jadi mereka itu mungkin kurang penekanan, maka pihak Mu'arradah akan bilang begini, harusnya pihak Mu'arradah akan menyalahkan bahwa untuk menyelamatkan 213.000 orang yang membutuhkan transplantasi itu tidak mesti atau tidaklah harus kita sampai membolehkan perdagangan anggota tubuh. Kalian akan bertanya, nah terus gimana? Kalau nggak boleh dijual anggota tubuhnya, terus gimana? Mereka akan bilang, kita akan menggunakan konsep tabarru'. Wa tabarru' yakhtalif. Nah, itu main apa? Main definisi istilah kata. Jadi bermainnya di situ. Mereka tijarah, apa makna tijarah tadi saya jelaskan di awal? Tijarah itu ada unsur negosiasi, ada unsur tawar menawar, dan pasti saling untung.
Yang satu untung, yang ini untung. Itu adalah makna tijarah. Sedangkan kalau tabarruk, yang satu itu untung, tapi untungnya dia ini bukan karena sebab orang yang ingin memberikan ingin merenggut atau ingin mengambil sesuatu darinya atau ada harapan yang dia harapkan dari orang sakit itu. Itu tabarruk. Pada dasarnya tabarruk, saya mau donor darah, saya nggak ngarepin apa-apa dari darah saya yang dimanfaatkan untuk orang sakit. Tapi kalau misalkan orang sakit itu atau rumah sakitnya mau memberikan saya uang sebagai kompensasi, itu boleh. Itu namanya konsep tabarruk. Dan itu bukan jual beli. Karena kita tidak menetapkan harga. Nah, itu yang harus dibahas oleh pihak mu'aradhah. Oh, antum itu tidak konsisten. Anakum yakni ya, tidak konsisten, kemudian adanya pertentangan antara apa yang diinginkan tadi mereka hadafnya apa? Misal kita taruh hadaf, sekalipun mereka tidak menyebut hadaf sama sekali. Isbat saja, itu saya catat. Tapi itu bukan hadaf. Karena dia juga pengen isbat, ana dalam lam tasmah. Ya, jadi kalau isbat artinya menetap. Kalau misalkan isbat, ya, contoh misal, dewan ini akan menerapkan ganjil genap. Tujuannya apa? Mengurangi kemacetan. Untuk menetapkan ganjil genap. Kira-kira masuk akal nggak? Itu kalian kalau jadi pemerintah dihantam di demo. Paham nggak? Contoh, ini misal sebelumnya nggak ada ganjil genap. Sekarang tiba-tiba Pak Anies Baswedan mau menerapkan ganjil genap. Terus dia bilang, Pak, tujuannya menetapkan ganjil genap apa sih? Ya pokoknya untuk isbat di anak ganjil genap Jiltobak untuk menetapkan ganjil genap. Itu langsung didemo. Ini pasti langsung didemo. Karena tadi ditanya tujuannya hanya isbat ala samahati tijaratin a'dha al-basyariyah. Harusnya tujuannya adalah berkaitan dengan masalah. Ganjil genap masalahnya macet. Tujuannya mengurangi atau mengatasi kemacetan. Bukan isbat. Tadi yang ini juga sama. Membolehkan jual beli anggota tubuh tujuannya untuk menyelamatkan orang yang membutuhkan transplantasi anggota tubuh. Kan gitu. Mereka kalau jadi mu'aradhah itu berpandangan bahwa cara untuk meraih tujuan itu tidak tepat ketika kita menggunakan kebolehan memperdagangkan tubuh manusia. Itu cuma di situ aja debatnya, harusnya di situ aja. Mereka bilangnya ini pokoknya jalan satu-satunya menyelamatkan orang yang butuh dengan tijarah, jual beli. Kalau ini satu-satunya jalan untuk menyelamatkan mereka, jangan dengan tijarah. Kalau dengan tijarah akan membuka potensi bahaya yang lain. Potensi bahaya yang lainnya apa? Satu, salahnya penafsiran masyarakat terkait kebolehan jual beli. Itu yang harus dikatakan. Jadi apa sebutannya tuh pasal karet. Itu istilahnya apa dalam bahasa? Asden. Mantap. Pasal karet. Jadi bahwa kalau jadi mu'aradhah, ini sekarang saya berada di sisi mu'aradhah atau yang apa? Kontrak. Kalau kita mau jadi kontrak, kita hanya bilang bahwa Neng Abda, ente kalau mau menyelamatkan 213 orang itu Neng, itu jangan memperbolehkan jual beli anggota tubuh. Kalau ente memperbolehkan jual beli anggota tubuh akan membuka potensi bahaya yang lebih besar ketimbang menyelamatkan 213. Apa potensi bahasanya? Sebutkan Omar. Penculikan tadi. Karena memperbolehkan jual beli anggota tubuh, masyarakat jadi punya bayangan bahwa oh ini pasti punya harga. Karena jari yang di jempol itu harganya berapa. Maka kita akan culik anak-anak supaya kita bisa dapat untung. Akan membuka potensi kejahatan seperti itu.
Apa lagi? Perdagangan manusia. Terus. Al-usul al-arba' wa musawatu apa namanya? Taswiyatu baina a'dha'il insan bil badal. Nah, itu adalah keburukan-keburukan yang bisa disampaikan oleh pihak mu'ad. Kalau misalnya dia kayak gitu, kita boleh nanya nggak? Terus gimana caranya? Boleh, Boleh kalau lagi. tanya aja. Coba kalau dia tanya, terus gimana cara? Terus gimana caranya menanggulangi orang-orang yang 213.000 itu gitu? Suruh berobat aja. Berobat aja. Tapi kan membutuhkan donor yang 213.000 itu. Gimana caranya? Nah, konsep tabarruk. Ya, konsep. Jadi gini, saya mau kasih tahu ke yang Apa? mbak saya nih, bahwa kalau misalkan pihak kontra itu tidak harus membawa solusi yang baru. Oh. Contoh, Pak Anies Baswedan mau mengatasi masalah macet. Dia akhirnya menetapkan kebijakan ganjil genap yang itu diperdebatkan. Terus Pak Anies nanya ke orang yang demo, terus gimana solusinya? Iya. Itu bukan urusan yang demo. Gitu, paham nggak? Iya. Dalam debat itu juga begitu. Itu bukan urusan yang Berarti nggak bisa nanya. boleh nanya, nanti mereka akan jawab bahwa ini bukan urusan. Oh gitu. نقول هنا حلا جديدا لحل مشكلتهم ولكنما نحن نريد هنا الإثبات أن نثبت بأن حلهم يعني لا تحل المشكلة بل هي تضر المشكلة أو تزيد من الأوضاع السوداء. Justru dia akan memperparah masalah. Atau kalian cuma bisa berkata, atau kalian berkata, la nahtaju abadan ila tijara waqad wajada hunaka madha at-tabarruk waqad wajada hunaka kayfiyat at-tabarruk, mafhum at-tabarruk, konsep tabarruk sudah ada. Sebelum kita membahas tentang tijarah yang seperti dibawa oleh mereka, mafhum at-tabarruk mustaqirrun wa ma'rufun lada jami'il atibba. Konsep tabarruk itu sudah dikenal, sudah diaplikasikan oleh semua dokter medis. Nah, maka konsep tabarruk itu lebih sesuai dengan boleh nggak izin dulu. Kalau jual beli perlu izin nggak? Nggak usah. Nah, itu yang harus dibantu. Kan mereka bilang izin kan? Tadi Izin. harus izin dulu. Oh, muafak. Iya kan kalau misalnya tijabah muafaqah baina. Oh, muafak. Itu harus dibantah. Tadi kalian nggak bantah kan? Ayo muafaqah. Halil muafaqah yakni wujud idzan amla. Oh, na'am. Al muafaqah wujud idzan. Idzan hada laisa at-tabarruk. Laisa tijabah. Jadi kalau pakai izin, contoh Pak penjual. Pak, izin ya Pak. Boleh nggak izinnya saya beli? Saya nggak izinin kamu. Ya berarti dia bukan dagang. Ini bukan dalam konteks tijarah secara pemaknaan global. Tapi kalau tabarruk, izin ini mau nggak mendonorkan darah, mau nggak mendonorkan ginjalnya. Kemudian kita kasih kompensasi atas darah atau ginjal yang telah Bapak donorkan kepada kami sebesar 100 juta. Ya udah. Nah, itu namanya kompensasi tabarruk, bukan kompensasi tijarah. Itu kalau membahas. Ya udah. Gitu aja. Nah, sekarang saya mau ini biar teman-teman yang dari luar yang bukan bisa mengetahui atau mendengar bagaimana mutakallim awal untuk berbicara. Suci, silakan. Suci di sini. Enggak apa-apa. Hanya untuk ini saja, memberikan contoh awal redaksi bahasa Arab yang bisa digunakan untuk mutakallim pertama.
bisa disimak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi yang di awal itu kita sebut dengan sapaan awal. Jadi jangan heran bukan ila al-fariqain al-mu'ana wal mu'aradah. Aisyari zumala'i wa hay'at at-tahkim al-muhtaраmin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyapa dulu. Jangan langsung datang. Nyapa dulu. Ya, itu maksudnya ke suluk kalau ada. Ya, terus. جئنا إلى هذه القاعة البرلمانية ليس إلا لنولي قرار المجلس الذي ينص فيه يؤمن هذا سيسمح هذا المجلس تجارة أعضاء البشر. Baik. Terus yang kemudian dia katakan, dia menjelaskan secara umum posisinya di mana. Posisinya di mualah, hukumah atau government, atau posisinya di opposition. Posisinya di pembangkang. Bahasa Malaysianya pembangkang. Di sini government, ini pembangkang. Ini pembangkang. Harus dijelaskan. Tadi redaksinya di mana? جئناكم اليوم في هذه المناظرة الساخنة ليس إلا لمعارضة القضية المجلس القائم سيسمى هذا المجلس تجارة أعضاء البشرية فقلنا هنا لمعارضة هذه القضية يدا بيد وقالوا لكم هذا dulu kita sering lebay. Kalau dulu banyak mujamalah, jadi lebay banget. Ya. فهذه القضية استجابة إلى المشكلة التي نراها اليوم ألا وهي Setelah dia menjelaskan posisinya di mana, dia akan menjelaskan apa latar belakang dari mosi ini. Mosinya bilang begini. Latar belakangnya apa? Wal mushkilati allati taj'alu ila wujud hadhihi al-qadiyah innama hiya تزايد عدد المريض الذين يحتاجون إلى زرع الأعضاء البشرية. وهدفنا الذي نريد تحقيقه هو حماية المطالب. Kemudian setelah dia menyebutkan masalahnya, dia akan langsung menyebutkan tujuannya. Jangan tujuannya nggak disebut. Nanti pihak yang melihat akan bingung. Itu semua masalah. Tujuannya disebutkan. Tujuannya tadi menyelamatkan selamat hilang sakit Allah ولكن قبل أن تعريفات ما المصطلحات التي تكون ولا معنى التجارة معناها الأعضاء والأعضاء البشرية معناها. Setelah itu, karena dia ini sebagai pembicara pertama, di pundaknya itu memikul kewajiban untuk menjelaskan kata yang kemungkinan akan sering dibahas dalam debat. Yang sering dibahas bukan kata yang ecek-ecek. Contoh, saya semahu singani harfu gitu. Dulu kita begitu. Dulu kita menjelaskannya secara nahwiyah. Ini masdar, ini itu enggak butuh. Aslinya begitu. Saya semahu ada majlis tijarah, anak tijarah masdar min kalimat ajara yajuru. Itu enggak butuh. Ya, yang dijelaskan itu yang pentingnya saja dan langsung to the point. Tidak butuh ini berasal dari kata apa, wazannya apa, sigohnya apa, mau minal ikrobnya, mau qiraat. Dijelaskan. Tadi redaksinya begitu. Kalau dulu saya bilang wa ana bi sifatil mutahaddits al-ula min hadha al-fariq
فأفضل لي أن أقدم لكم تعريفا وبيانا شاملا وافيا عما يتعلق بالمصطلحات التي تدور في هذه القضية الأولى. وهكذا الثاني وهكذا الثالث. Yang penting saja. Dan itu harus jami mana. Mustalahatnya itu penjelasannya harus mencakup semua komponen yang penting dan harus menafikan komponen yang tidak sesuai menurut kepentingan ini. Ya, tapi dengan logika yang bisa diterima oleh masyarakat, oleh orang-orang. Maksudnya tidak boleh kita mendefinisikan sesuatu suka-suka dia hanya untuk memperoleh kemenangan. Selama itu tidak logis. Contoh, saya mencegah, saya memperbolehkan untuk konsumsi narkoba. Dewan ini harus memperbolehkan konsumsi narkoba. Narkoba yang saya inginkan itu adalah salah satu menu di Sabana. Nah, itu adalah definisi yang satu, yang tidak jelas. Dan itu boleh ditolak kalau definisinya tidak mampu. Bukan narkoba adalah salah satu menu di Sabana, ya pasti boleh. Hanya untuk memperkuat ini saja. Dewan ini akan melegalkan anak-anak untuk merokok. Anak-anak boleh merokok. Adalah rokok yang dibuat oleh atau dan harganya cuma 400. Itu berarti dia membawa definisi untuk memperkuat dari kelompoknya yang tidak logis dan itu boleh dibantah. Paham? Itu definisi yang boleh dibantah itu. Nah, rokok mainan enggak? Saya pernah. 200 rupiah. Terus berapa? Yang isinya susu. Nah, zaman dulu, zaman SD, yang isinya susu. Boleh anak SD merokok. Kalau definisi rokoknya adalah yang dijual di abang-abang Android. Itu cuma 200 rupiah. Oke, terus lanjut. Wanita ini waktu final hari ini dan semua saat kita mau itu naik pada kami awal menambah kesalahan sekali dan kemudian dia habis ini setelah menjelaskan mustalahatnya, dia mau untuk memberikan argumentasi awal. Peran mutahaddis pertama atau pembicara pertama adalah membuka argumentasi awal yang itu tidak terlalu umum, yang bisa memperkuat atau bisa diperkuat oleh pembicara kedua dan pembicara ketiga. Jadi tidak rinci, umum saja. Cari mana argumentasi yang paling umum yang itu masuk untuk memperkuat mauqif yang bisa diperkuat oleh temannya pembicara kedua dan pembicara ketiga. Tadi redaksinya wa ana wanita ini mauqifina wanita ini mauqifina laqad jahaztu tirsanatin minal hujjah wal barahir. Kalau orang tulis itu ada orang tulis bilang gitu. Wanita ini mauqifina fi hadhihi al-munazarah laqad jahaztukum tirsanatin minal hujjah wal barahir. Tirsanat itu artinya amunisi dari hujjah-hujjah dan barahir argumentasi. Allati tatamahwaru ila thalathati mahawir, yang mana dibagi menjadi 3 topik. Al-mihwar al-awwal, al-mihwar as-sihri, al-mihwar al-ijtimai, al-mihwar al-iqtisadi. Dijelaskan topik yang mau disinggung apa untuk menjadi argumentasi. Topik pertama kesehatan, topik kedua masyarakat, dan topik ketiga topik wakil realita. Terus adalah konsep bagi tugas itu harus disebutkan supaya juri itu bisa atau juri bisa mengetahui bahwa mereka tidak saling الأول المحور الصحي واستقم المتحدث الثاني بيان المحور الثاني
الثالث ويقوم المتحدي